Saab üle kinni, sest siis läheb keskele oma parema jalaga. Nurga löögib 2-1, siirlaste teine nurga löög taas väljapoole vindiga ja on tulemas ja Lodak püüab, aga nüüd on tühi värav ja nüüd on tühi värav. Steven Ward 1-0 Iirimaale 31. minutil, see Wolverhamptoni kaitsja. 9. mäng koondis ees, teine värav ja Iirimaa on läinud juhtima. Ja jällegi standard olukorrast kahjuks. Markeerimata mehed värava eest. Esmapilgul jäi tunne praegu, et kaks siirlast oli seal Londakul. Londaku nina ees ja noh, kordusest, kui me nüüd kordust näeme. Üks siirlane seisab siin tagapostis ja Ward liigub keskelt. Viie kasti Joonepaani nurgas, et King paremas poolkaitses ja Puri vasakul. Voskobonnikovi otsitakse. No, Steven Ward tema vastas. Võtab palli kontrollida, korra tagant läbi. Tarmo Kinke. No, Tav tema vastas, King teeb Petri liigutuse. No Vassiljev, tähendab Vunk võiks nüüd äärest minna, eks ole, aga Vunk liigub ka keskele tagasi. Vassiljev proovib ise kaugel. Ja värav! 1-1! Tuli värav ära lõpuks! 57. minutil! Mõtlesin paar minutit tagasi, et kas tõesti ei suudame Iirima koondise väravat üldse ohustada. Ja need 800 poolehoidjat, kes Eesti koondist on läinud toetama Dublinisse, saavad lõpuks rõõmustada. Ma usun, teie kodudes rõõmustate ka. Lõpuks on see null tablood kadunud. Ja hästi praegu Vassiljev tabas selle situatsiooni ära vaatama, et siit värava tagant ka filmitud. Näete, kaks puudet ja juba ta virutas ja siit ei saa nüüd aru, et Shea Given tegi küll hea prohmaka. Vaatame nüüd siit nurgalt filmitud seda, et pall tuli väga kiiresti enne Shea Givenit alla ja laatuski ütlevad venelased.